there. Rud start after dinner not crochet. Yeah. Following like crochet and passing your scarf question. Tíonaigh Jaapdúirt uirnta mar sa tróna bíonn fála Jaapdúirta san ionad in san campus, so is áisiúnta é. Roithíam ar scoil gach lá agus chuigginn sin go mór le maontain. Bhfuil tú san ifig agus tá brúhart an sin tagaí tú amach agus tá an grín ag taitheh. Tá sé sin kind of ítach duitsa. Strus is brala magsúil nó ag ri. Saola gé ar na leitheanta seo ag siúil cloiseáin an sinna nó thar an droichead bio tá sin bra. Déanamh macnamh a cleachta, sin meditation agus téim ar siúlóidí fada. Déanamh iarracht an therapist a cleachta, sin le rá mindfulness agus Gutha gist leis an therapist nó a bheith I láthair an thuirí láthair nó méid agus gan bheith ag smaoineamh ar todhchaí agus gan bheith seach. Téim go chuid gigs agus an seo limna in éireann agus nach nena cumán. Is even though a bheith canam le cóir lár na cathrach dar bhenim an cóir agus tugann sé sin seans mad an muscí ligint. Stables, yeah, stables.